Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar anak-anak? Siapa yang tidak hadir hari ini? Alhamdulillah, semua siswa-siswa ibu hadir dan sehat untuk mengikuti pelajaran. Sebelum kita mulai pelajaran, mari kita berdoa. Santi, tolong dipimpin teman-temannya berdoa. Selesai. Ingat tidak, tanggal 21 April kemarin kita memperingati hari apa? Ya, hari Kartini. Untuk lebih semangat, mari kita nyanyikan lagu Ibu Kita Kartini. Ibu kita Kartini, putri sejati, putri Indonesia, harum namanya. Pada pembelajaran yang lalu kita telah belajar tentang faktor prima dan faktorisasi prima. Jika kalian telah paham materi pembelajaran yang lalu, maka kalian akan mudah menyelesaikan materi pembelajaran hari ini, yaitu mengenai FPB. Ada dua cara menentukan FPB, yaitu dengan faktor persekutuan dan faktorisasi prima. Ibu tanya, siapa yang tahu FPB? FPB adalah nilai terbesar dari faktor persekutuan dua atau lebih bilangan. Perhatikan contoh. Untuk membagi 18 jeruk dan 12 apel ke dalam beberapa kantong, maka kita tentukan FPB-nya terlebih dahulu. Yaitu cara menentukan FPB dengan faktor persekutuan. Pertama-tama kita tentukan dulu faktor dari 18 dan 12. FPB dari 18 dan 12 adalah 6. Gimana menentukan FPB dengan faktorisasi prima? Pertama-tama kita tentukan faktor dari 18 dan 12 dengan menggunakan pohon faktor. Kita pilih yang sama tapi yang terkecil. Di sini yang sama adalah 2 dan 3. 2 kali 3 sama dengan 6. Hari ini kita akan belajar menggunakan video YouTube yang diputar di layar LCD. Tujuan pembelajaran kali ini yaitu melalui video YouTube yang diputar layar LCD, siswa dapat mengidentifikasi ciri-ciri dan menyelesaikan masalah yang berkaitan dengan FPB dalam masalah yang nyata. Ayo anak-anak, kalian perhatikan video pembelajaran yang akan Ibu putar pada layar LCD. Kita ingin mencari FPB dari 4 dan 6. Sebelumnya ada 1 dan 2. FPB-nya adalah 2. Oke, gampang kan? Sama dengan yang pertama tadi kita cari. Nah, setelah kalian menonton video cara menentukan FPB yang paling mudah, apakah masih ada yang belum paham? Jika kalian telah paham, Ibu akan membagi kalian dalam beberapa kelompok yang terdiri dari 3 orang. Masing-masing kelompok saling berdiskusi mengenai FPB. Ayo sekarang masing-masing kelompok maju. Sudah, terima kasih. Beri tepuk tangan. Yang lain boleh menanggapi penampilan teman kalian. Ayo perhatikan, sekarang Ibu akan memutarkan video pembelajaran yang kedua. Soal pertama, Darsi membeli 280 kue, 450 kue lapis, dan 500 kue donat. Kue-kue itu akan dimasukkan dalam kotak dengan jumlah masing-masing jenis sama. Kotak terbanyak yang dibutuhkan Ibu adalah 10 buah. Dari video yang telah kalian tonton, kalian dapat menentukan FPB dari soal cerita. Bagaimana cara menentukan soal cerita itu FPB? Yaitu caranya jika soal itu ada kata paling banyak, sebanyak-banyaknya, sama akan membagikan lembar LKS kepada masing-masing kelompok untuk dikerjakan bersama kelompoknya dan dipresentasikan ke depan. Ninda, tolong dibagikan. Yuk sekarang kelompok 1 maju ke depan. Sudah? Beri tepuk tangan. Gimana menurut kalian? Apa penampilan teman kalian sudah bagus? Di video pembelajaran dapat disimpulkan bahwa FPB digunakan untuk menyelesaikan masalah kehidupan sehari-hari. Jika ada yang belum paham bisa ditanyakan. Bagaimana? Kalian senang mengikuti pembelajaran hari ini? Setelah Ibu melihat penampilan masing-masing kelompok, Ibu menentukan kelompok 4 yang paling terbaik. Tepuk tangan untuk kelompok 4. Ibu akan membagikan lembar soal yang harus kalian kerjakan. Fitri, tolong dibagikan. Sudah? Kumpulkan. Dari pembelajaran dapat disimpulkan bahwa FPB dapat ditentukan dengan berbagai cara dan mengetahui FPB dari soal cerita yang berkaitan dengan masalah yang nyata. Untuk tugas di rumah, kalian buka buku paketnya halaman 72 nomor 2 saja dan juga membaca materi selanjutnya mengenai KPK. Yang pembelajaran hari ini, Ibu harap kalian tetap jaga kesopanan saat berada di jalan dan berhati-hati. Sebelum menutup pelajaran, mari kita membaca doa. Sinta, tolong dipimpin teman yang berdoa. Selesai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.